Афон Ҿыцтәи аҳаԥы зегь реиҳа азҿлымҳара змоу Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа ируакуп. Есышықәса ари аԥсабара арҿиамҭа рыблала ирбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Ҳәарада, аԥхынра урҭ рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп, аха ҳазҭагылоу аамҭазгьы арахь иаауа аԥсшьаҩцәа маҷҩым. Аҳаԥы иҭалан избо акыр иаршанхоит, џьашьахәыс иркуеит аԥсабара иаԥнаҵаз алакә ҭыԥ. В пещеру мы попали первый раз, потрясены глобальностью, и даже не ожидали, что она настолько большая. Очень интересно и красиво. Мне тут очень нравится. Я не ожидала, что она такая большая будет. Интересно, конечно, впечатляет размеры. Ну, как бы, мы были в пещерах в Адыгее. Там она, конечно, чуть поменьше. Ну, классно. Почему? Я бы ещё раз вернулась. Прошла бы путь, ничего страшного. Завораживает. Тут очень отлично, подсветка и очень интересно слушать экскурсовода. Адгьыл аҵаҿы иҟоу аԥсабара арҿиамҭа аҟынӡа атуристцәа адәыӷба инанагоит, анаҩс сааҭк иацны дара аекскурсиақәа рзымҩаԥыргоит. Ирзеиҭарҳәоит аҳаԥы аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала залцыԥхьаӡа ирызку аинформациа. Зал Апсны поражает воображение человека своими причудливыми формами натёчных образований в виде драпировок, занавесей, застывших водопадов, повисших в медленном движении медуз, которые создают гармонию форм и цвета. Аԥхын аамҭазы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы есыҽны аус ауеит, аха ахьшәашәарақәа ҟало ианалагалак, иара мчыбжьык ахь ԥшьынтә роуп аҭааҩцәа анаднакыло. Аҳаԥы шьақәгылоуп азалқәа жәба рыла, урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Акыр шықәса аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа иазгәарҭоит атуристцәа рыбжьара ишыҟоу изныкымкәа уи иаҭаахьоугьы. Зегь раҵкьысгьы иргәаԥхо аҵыхәтәантәи азал ауп Аԥсны ҳәа изышьҭоу, иара даараӡа иԥшӡоуп, убри даараӡа ргәы иаахәоит. Дара иџьашьаны иахәаԥшуеит, иҟоуп шьоукы избахьоу аҳаԥқәа, аха ари аҩыза иду аҳаԥы ахаан иҳамбацт зҳәогьы ыҟоуп. Ажьырныҳәа инаркны жьҭааранӡа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 254 464-ҩык рҟынӡа атуристцәа. Аҳаԥы адиректор Мирон Чалмаз иажәақәа рыла, егьырҭ ашықәсқәа ирыдкыланы ҵыԥхи сынтәеи рзы ари аҭыԥ иаҭаауа рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Сынтәатәила ҵыԥх аасҭа 1000 рыла еиҳа иҵоуп. Зыхәгьоу ҳәа абри апроблемак мацарак акала иҟаӡам. Раԥхьаӡа сара убас сгәы иаанагоит, нас, ҳара ҳасасцәа, ҳара иаҳзаауа, Аԥсны иаҭааиуа Урыстәылаа роуп еиҳараӡак, Урыстәылантәи, нас, аԥара рацәаны измоу ицоит егьырҭ аҳәынҭқарқәа рышҟа, инфраструктурақәа, аԥсшьарҭа услугақәа, авозможностьқәа еиҳа ихырацәоу. Ҳа ҳахь иаауа хәыҷык малла умак, нас, аԥара рацәаны измам роуп ҳа ҳҿы иаауа. Объём выполненных работ 120 миллион ҟаҵоуп макьана, нас иҵегь иацлоит уи ашықәс анҵәамҭанӡа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр, иара иоуп 1961 шықәсазы иара зыԥшааз. Аҭааҩцәа рзы аҳаԥы аусура иалагеит 1975 шықәса рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.